Tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i retnan sosial, bon dia i bon bini na nos sekshon di informashon di Gobièrnu di Kòrsou pa awe dia 25 di mart di aña 2020, durante kual nos lo kompartí informashon, laga nos bisa último informashon updated for di punto di bista médiko pero tambe esun di gobièrnu. Huntu ku nos awe nos tin nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath i tambe huntu ku nele dòkter E.C. Gerstenbluth kende ta nos epidemiólogo. Nos ta kuminsá pasa palabra pa señor Rhuggenaath. Danki, danki pa boso atenshon. Un felis dia. Riba e dia di awe nos kier a anunsiá algun medida adishonal ku nos a bin ta tuma den kuadro di e medidanan di prekoushon ku gobièrnu a bin ta tuma riba indikashon pero tambe riba bo por bisa práktikanan ku a demonstrá di ta efektivo rònt mundu pa evitá transferensha di e vírùs di persona pa persona i tambe pa kontené esaki tumando en kuenta na promé lugá bo salubridat i pa salvaguardiá bida di nos hendenan pero tambe tumando en kuenta e kapasidat limitá ku nos tin riba nos dushi isla pa por proveé kuido médiko sigur den un situashon kaminda bo tin preshon adishonal ku e potenshal, bo por bisa, menasa di plamamentu di e vírùs Covid 19, coronavirus, den nos komunidat. Esaki natural banda di otro tareanan ku nos kadena di, bo bisa, kuido médiko ta dunando, inkluso nos hospital. Pa esei a bini ku e medidanan pa evitá òf pa mantené distansha físiko, social distancing, i a bin, manera mi a anunsiá den fin di siman tambe, kòntròl, kòntròl di parti di kuerpo polisial, kòntròl di parti di inspekshon di gobièrnu, entre otro e tim di meo, pa sòru pa protekshon un bia mas di bida di nos hendenan, mantené na establesimentu i lugánan públiko e distansha físiko aki. Manera mi a bisa tambe ku nos lo no basilá pa tuma medidanan adishonal kaminda nos ta mira ku esaki ta nesesario pa nos mantené esaki den e liñanan konforme e e medidanan di prekoushon ku nos a tuma. De kuadro aki, entrante mañan, djaweps 26 di mart, lo bini un medida adishonal kaminda tur tienda mester ta sará for di ochor di anochi. Asina yamá winkelsluitingstijd, ku eksepshon di restorant i trukipan. E medida aki a tuma lugá despues ku nos timnan di kòntròl, inkluso kuerpo polisial, a konstatá ku apesar, i nos ta gradesido pa esei, ku tin hopi negoshi, inkluso trukipan, inkluso restorant, ku a bin ta mantené i tuma medidanan tambe di prekoushon propio pa mantené distansha sosial. Lamentablemente nos a mira ku e komportashon no a kambia i te ainda tin aglomerashon di hende. I ta p'esei mes nos a bin ta tuma e medida aki kaminda entrante awe mester tin, bo por bisa, un areglo temporal kon pa atendé ku kuminda i bebida. Esaki ta entrante awe 25 di mart. Un or, esaki den un dekreto no ta permití pa sinta kome i bebe na ningun establesimentu. Tambe tin reglanan spesífiko kon e restorantnan i establesimentunan aki tin ku entregá kuminda i bebida, ofresé esaki na nan klientela durante ku nos ta den e periodo di krísis di coronavirus aki. Esaki ta konta pa restorantsnan etcetera. Pa lokual ta e winkelsluitingstijd nos a tuma un desishon tambe ku lo bai wòrdu kontrolá kaminda establesimentunan, i akinan mi ta referí na tur bo por bisa establesimentu komersial, ke men di supermerkado, minimarket, toko etcetera kaminda den oranan di anochi ainda nos a mira aglomerashon di hende, tur establesimentunan aki mester sera ocho or. I esaki lo wòrdu kontrolá tambe, un bia mas, ku eksepshon di restorant i trùknan di pan ku por despues di ochor sigui ofresé nan bo bisa servisionan na nan klientela manera a bin ta kustumbrá, pero a base di e areglo ku mi a kabi menshoná ei ku tin reglanan stipulá pa mantené e distansha físiko. durante e proseso kaminda nan ta ofresé nan servisionan. Esei nos kier a anunsiá. Naturalmente nos tin algun área mas ta bezig ta wak ainda kon nos por frena mas aun, kon nos por drai e skruf taite pa sera e posibilidat ku tin transferensha di e vírus aki potensialmente un bia mas, pasobra e ta kontené potensialmente den áreanan kaminda tin aglomashon di hende. I einan mi tin ku bisa ku ya kaba den e dekreto ku Kuerpo Polisial tin, si por ehèmpel na playanan di oranan di anochi, pa mi nombra un ehèmpel, tin aglomashon di hende di mas ku kuater persona, nan por tira kòntròl, bini i na modo di papia sòru pa plama hendenan fo'i otro. Un bia mas, manteniendo e mesun disiplina, e mesun konsistensha ku kumplimentu di e prekoushonnan, e medidanan di prekoushon pa protekshon un bia mas di nos propio bida. Finalmente tòg mi kier a menshoná algu di e pakete di solidaridat ku nos a introdusí djaluna i nos a nota naturalmente ku a bini hopi pregunta, hopi prekupashon tambe ku kisas e pakete aki no ta segun hopi di nos a spera. Mi tin ful komprenshon pa esaki, kompletamente, i ta p'esei mes nos a bisa na vários okashon, asta siman pasá, ku lokual lo a anunsiá djaluna ta un promé stap, ta un promé pakete di solidaridat kaminda a wak den e instrumentonan ku nos tin, teniendo kuenta Ku nos posibilidatnan finansiero aktual, kiko por ehekutá mesora, na promé lugá pa salvaguardiá esnan ku ta wòrdu impaktá bo bisa mas lié pa motibu di e Covid 19 aki, ku ta esnan ku ta laborá por ehèmpel den sektor di sektor di hospitalidat, den hotèlnan, den restorantnan, esnan ku ta por ehèmpel hasi kabei, tiendanan chikitu. I e pakete fiskal por ehèmpel ta netamente pa duna e empresanan aki un aliento pa evitá ku nan tin ku manda hende kas. Ke men, apesar ku a krea un impreshon ku a bini ku medida pa yuda empresa so, nò, ta netamente pa evitá ku empresanan sin bon motibu por manda hende kas nèt den momento aki ku nos ta den periodo di krísis. E trabounan a sigui. Mi por sigurá boso ku ta siguiendo e trabounan a sigui. Tin un komishon noodhulp ku ta un komishon di ekspertonan tambe di sektor privá i lo traha ku tur e stakeholdersnan. Ya kaba ta invitando diferente grupo di interes den nos komunidat pa asina ei sigui traha riba paketenan balansá ku ta dirigí na mantené mas tantu hende na trabou posibel, duna un aliento na empresanan pa nan por surbibibí e periodo aki i pa nos por mitigá mas tantu posibel e impakto devastador potenshalmente ekonómiko sosial pa nos pais. Huntu so nos por pasa dor di e krísis aki i p'esei mi ta pidi indulgensia paso e manera ku nos ke trata a base di análisis, a base di datos i a base di fondonan ku nos tin disponibel pa por atendé tambe loke mi a yama e frontera di e krísis sosial ekonómiko. Finalisando mi ke bisa tambe ku ya kaba petishonnan a bai pa Hulanda pa duna nos espasio pa nos por hasi mas usando nos presupuesto dor di no kumpli ku sierto normanan, pero tambe tin petishonnan konkreto ya ta na kaminda pa Hulanda pa asina ei nos haña un sosten di emergensia pa atendé Ku e doló agudo aki ku ta lokual ta hendenan ku ta pèrdè trabou pa no por sigui konta ku maske ta un entrada mínimo. E mi no ke antisipá, pero tòg mi kier duna e siguransa ku nos tin atenshon pa esaki i netamente e pakete di solidaridat aki ta un pakete sosial. Danki pa e atenshon i pasa un bon atardi. Danki Premier Rhuggenaath pa un rekuento optimalisá, aktualisá di e último desaroyonan relashoná ku e coronavirus na Kòrsou. Nos ta pasa palabra pa dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter. Bon dia, danki señor Figueroa. Atrobe manera ta kustumber mi ta kuminsá ku un relato di e stand van zaken relatá ku corona. Meskos ku ayera e total tasa di tèstnan ku a sali positief òf hendenan ku a tèst ku a bira positief pa e virus e SARS coronavirus dos, oftewel e. virus ku ta kousa Covid 19, a keda na e kantidat di seis, di lokual manera ta konosí un lastimamente a fayesé, dos otronan a rekuperá, ku na total awor aki nos tin tres hende positif ta isolá na Kòrsou. Den e monitoreo aktivo nos tin 134 hende na tur registrá, di lokual a rond af e monitoreo serka 116 di nan, ku mayoria rond af, esei ke men di ku nos a monitoreá nan durante 14 dia, anto dentro di e 14 dianan ei no ta tin síntoma, no ta tin malesa, anto bo por sluit e periodo ei af. Na total a test a hasi 352 test na Kòrsou, anto esei a hasi na 110 persona, ke men 110 hende a test na Kòrsou. Dikon e diskrepansia? Pasobra sierto testnan nos ta hasi nan bewust dòbel, anto sierto hendenan nos ta ripití e test sekanan. Tambe ta inkluí esnan por ta basando kòrda a inkluí e personanan ku nos a test riba e barku Braemar e tempu ei tabata shete hende ku nos a test, di lokual seis tabata positif na e barku. Eseinan no ta kasonan di Kòrsou, pero eseinan tambe a wòrdu inkluí den lokual nos a test. Por lo demas, manera mi sa bisa mas tantu bia, tin un kantidat di hende ku nos ta monitoriá a base di esunnan ku a drenta nos pais despues ku a sera e fronteranan. Na tur nos tin 1365 di e hendenan ei den nos registrashon. Eseinan tambe ta personanan ku nos ta sigui monitoriá. Nos ta monitoriá nan pa 14 dia. Esei ta personanan ku nos ta pidi pa lokual nos ta yama karantena voluntario, ke nos ta strès riba nan mas tantu ku ta posibel pa nan keda paden, nan limitá nan moveshonnan mas tantu paden di kas, no pafó. Tin mag di sali pa hasi sierto kos, pero manteniendo distansia sosial òf distansia físiko di por lo ménos 2 meter. Anto nos ta vigilá, monitoriá esei tambe. Nos ta hasi spot checks, nos ta wak den kuminsamentu, foral den e promé siman, ta esunnan ku ta mas pisá dikon, pasobra aunke ta bisa ku e periodo di inkubashon, esta e periodo for di infektá, anto e periodo ku bo por haña síntoma ta varia entre 2 pa 14 dia, 14 ta esun máksimo ku tin. Mayoria di hende ta juist den un par di dia pa un siman ta einan nan nan ta mustra símptomanan. Ke esei ta e periodo mas heavy ku nos ta focus riba dje. Den e periodo ei nos ta logra ke men despues di un siman ta pariba di 85, kasi 85% di hende ku nos ta monitoreá nos a haña. Esei ke men di ku a bèl mas tantu hende, pero esei no ta hende ku ta ku e telefòn, ke nos ta sigui monitoreá nan. Anto e e último parti di siman nos ta sigui naturalmente chèk sekanan te ora e 14 dianan kaba. Esei ta pa lokual ta toka e datosnan. Tin un par di otro remarke ku mi ke hasi, nan tin di haber ku kuido general. Nos ta na altura ku tin un tiki tiki òf tin inkitut bou di nos poblashon over di e kuido normal ku ta bai. Manera nos ta mira e kuido, e dunadónan di kuido a baha juist pa nan tambe aportá na idea di social distancing manera nos ta yam'é, pero nos sí tin ku perkurá pa e kontinuidat di kuido sigui na nos isla anto ku e kuido regular ta sigui. Ke men esei tin nos atenshon, anto a pidi un reunion ku e asosiashon di dòkternan di kas pa awe tardi, awe tardi lat, awe nochi, pa nos sinta wak kiko por hasi pa tòg sigurá ku perkurá pa e kontinuidat di kuido, e kuido normal sigui mas mihó ku ta posibel. Naturalmente un par di kos bo por hasi na distansia, bo por hasi na spreekuurnan na telefon, pero sierto konan si tin mester di wòrdu di mirá, hende tin ku wòrdu wak si nan tin problemanan agudo, anto esei si tin ku sigui, anto hendenan ku ta den problema òf ku tin malesnan króniko tin ku wòrdu monitoriá na un manera drechi. Ke men esei nos tin ku perkurá p'e. Ke esei tin nos atenshon, nos ta sigui bai ku esei. Mi ke bisa algu otro over di remedi. Nos a pidi esei, mi a yega bisa kaba mas tempran siman pasá kaba mi ta kere nos a papia ku e asosiashon di e botikanan, tambe doñonan di botika, tambe e dòkternan di kas pa pidi nos sa ku tin hende ora bo tin malesa króniko bo sa haña resèpt ya kaba predatá pa 3 luna pa bo no mester bin bèk kada bia. Pero mirando e situashon ku ta tin awor aki, mirando ku tin yen hende ku tin miedu ku lo no tin sufisiente remedi, anto bai buska nan tur pareu, esei nos ke minimalisá. Tòg nos tur ta traha huntu ku esei pa perkurá pa tur hende tin remedi, pa nos no limpia nos stòknan tur da remedi anto hende kai den problema, pa evitá ku esei sosodé anto sòru pa nos tur ta haña e kuido ku ta nesesario. Nos a disidí huntu ku ta pa kada luna apart p'e e temporada ku nos ta den korona, ta pa un luna so ta duna resèpt anto pa un luna so ta haña na botika. Esei mi ke strès riba dje, esei ta pa juist sòru pa nos tur tin lokual nos tin mester di dje. Tambe nos ta na altura ku tin un run riba sierto remedinan ku sierto ta sali afó den WhatsApp òf otro lugánan kaminda ta bisa ku sierto remedinan ta a resultá di traha bon pa covid 19 si òf no. Mi ke kòrda ku no ta toka over di evidence based remedi ku nos por tin sigur ku en bèrdat e remedinan ta yuda si òf no. Den siensia bo mester prueba ku en bèrdat bo no ta hasiendo un kos robes ku lokual bo ta duna e ta klòp anto en bèrdat e tin efekto. Awo si ta bin un run riba sierto remedinan ku nos a usa pa otro tipo di kos anto juist e hendenan ku si tin sierto malesnan pa lokual e remedinan ta nesesario ta keda perhudiká, nos ta hasiendo un kos malu. Ke men di atrobe, p'esei e petishon ta bai pa botikarionan pero tambe pa hende no run pa buska konan ku yama plaquenil I esei ta un remedi ku nos ta haña raportahe di dje ku tin masha hopi petishon na dje. Nos la bai pidi botiknan ku medikonan solamente skrijf for pa hendenan ku tin sierto malesnan kaminda si tin prueba ku e ta yuda si òf no, si no nan ta bai kai chikí. Mi ta pidi komprenshon p'esei anto pa no ta ku nos ke kita remedi ku ta yuda pa covid di hende. Esei absolutamente ku no, pero pa pa haña un run riba remedinan ku si tin ku usa pa otro kos, anto ta bai us'é pa algu ku no tin prueba di dje, esei no ta no ta algu ku nos ta kere ta un choice korekto ku nos tin ku hasi. Por ultimo, anto e rei mi ta stoi papia, mi ke reiterá anto support lokual a wòrdu bisá kaba dor di Minister President, Shownan, no, let's not slack. Nos nos ta bon bezig, pero nos no tei. Ke men di e medidanan ku gobièrnu ta tumando, e advis, e petishon pa pueblo kooperá, esei ta keda na vigor. Mayoria hende, na mi pareser, ta kooperando. Bo wak riba kaya, kaya ta basta trankil, ta bashí. Hendenan ta kumpli, hende ta komprondé e enbergadura. Esei ta hopi bon, pero nos no tin ku slèk af. Nos no a yega ainda, nos tin un periodo di bai pa en todo kaso perkurá òf sigurá ku lokual nos ta drenta den nos pais ku no tin vírus ta sirkulando ku por hasi otro hende malu, kende nos tin ku stik na e rekomendashonnan, e petishonnan di gobièrnu, e instrukshonnan ku ta wòrdu duná. Tene distansia, nos ta komprendé ku tin mester di sierto nesesidatnan, por ehèmpel groceries òf kompras ku tin ku hasi na supermerkado etsetera. Supermerkadonan ta kooperá, laga nos mantené distansia, laga nos keda na kas mas tantu ku ta posibel, laga nos evitá pa sali afó si ègt no tin mester pa asin'ei nos por logra pa nos no sigui plama e virus na Kòrsou. Danki. Danki Dòkter Gerstenbluth. Promé ku nos klousurá e seshon di informashon di awe, mi ta pasa palabra bèk pa nos Promé Minister. Sí, ta djis un update di último ora pasobra pa esnan ku ta skuchando i mirando, ora nos tuma desishonnan, ora mi tuma desishonnan meinta, nan ta wòrdu bo bisa transformá den dekretonan etcetera legal pa tin nan base legal i mi a kabi haña notifikashon ku e desishon ku mi a tuma awe mehinta pa sera negoshinan ochor, ke men di empresanan komersial ku ta ekskluí restorantnan i trùknan di pan. Awe e ta drenta na vigor, ke men di awe nochi ochor esakinan tin ku sera. Ke men tantu esun ku m'a menshoná awoi ku ta e areglo temporal kon pa atendé ku kuminda i bibida i e asina yamá winkelsluitingtijd di ochor PM awe nochi ta na vigor desde awe. Danki pa atenshon i un bia mas danki pa tur esnan ku a koperá i kumpli. Ban demostrá e komportashon ku nos mester durante e krisis aki pa nos propio benestar. Danki Prome Minister. Y asina cu nos a yega na final tambe di e sesion di informacion di awe djarason dia 25 di maart di aña 2020. Un danki na nos Prome Minister, danki tambe na Dòkter Gerstenbluth y na boso cu ta scucha nos. Si bo tin pregunta, bo por yama e number 93 20 entre un or di merdia pa 5 or dje tardi. Tambe bo por subscribi na nos servicio di WhatsApp cu ta 564 0440, pero tambe bo ta sigui e informacionnan actualisa riba nos webpage di www.gobierno.cw y tambe riba nos Facebook pagina di Gobierno di Corsou, caminda tambe bo por haci pregunta. Laga nos bisa nos ta invita boso pa mañan merdia trobe mitar di 12. Danki pa sintonisa nos y pasa un bon dia verder.